KK halo identifikasaun ba Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, tanba hetan alegasaun kona-ba ezekuta Orsamentu Jerál Estadu la tuir regras. Tersa semana ne'e, mais ou menus tuku 9 balun, ekipa konjunta kompostu husi Komisaun Antikorrupsaun no Polísia Investigasaun Kriminál bolu obrigatóriu Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu hodi presta deklarasaun iha Komisaun Antikorrupsaun, tanba hetan alegasaun kona-ba ezekuta Orsamentu Jerál Estadu la tuir regras. KAK hanesan órgaun polísia kriminál espesializada, ne'ebé maka iha podér polisiál ninian, ita-boot sira bele haree, iha ita-nia Kódigu Prosesu Penál fó podér polisiál. Entaun, uza podér polisiál ne'e bazeia ba informasoens ne'ebé maka KAK rekolla, depois keixa ne'ebé mak tama, liga ho ezekusaun orsamentu iha munisípiu Aileu ninian. Entaun, bazeia ba ida-ne'e maka KAK uza artigu, hanesan órgaun polísia kriminál espesializada, uza podér polisiál ne'ebé maka lei fó iha artigu 53, halo identifikasaun. Entaun KAK ho inisiativa, ekipa ida ohin bá, ekipa investigasaun nian ohin bá iha Aileu, bá hasoru ita-nia, bolu ita-nia Prezidente Autoridade Aileu, lori mai halo identifikasaun. José Verdial mós esplika, wainhira iha keixa ruma husi komunidade kona-ba indísius krime ruma relasiona ho ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu, Komisaun Antikorrupsaun sei la hein mandadu husi tribunál, maibé iha kompeténsia hodi halo identifikasaun. Iha ita-nia lei, lei prosesuál penál, artigu 53 ne'e hatete katak wainhira ita iha indísius ruma, ka iha informasoens ba ema ruma ne'ebé maka envolve iha prosesu ruma ne'ebé maka iha indísius krime ka ou halo ka ou prepara an atu halo, entaun órgaun polísia sira iha kompeténsia para depois atu bele halo identifikasaun. Entaun bazeia ba ida-ne'e mak ita halo identifikasaun. Sin, iha tuir informasoens ne'ebé mak ita simu katak iha ezekusaun orsamentu ne'e la'o la tuir ninia regras ne'ebé mak iha no fó fila fali benefísiu ba parte rasik ou ba parte balu. Entaun, iha informasoens sira-ne'e maka ita inisiativa investigadór sira-nian halo identifikasaun para lori hatene loloos informasoens sira-ne'e. Iha 2024 mai to'o iha 2025. Sin, ida-ne'e mak iha hela prosesu ba informasaun tama, sei hela prosesu identifikasaun, entaun seidauk bele dehan ba ita-boot sira loloos ne'e oinsá, entaun ita hein orsida rezultadu husi prosesu identifikasaun mak ita bele hatene loloos. Daudaun ne'e Komisaun Antikorrupsaun halo hela identifikasaun ba Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, no wainhira prosesu investigasaun ne'e iha indísius ruma ba krime, KAK sei submete ba Ministériu Públiku. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.